Hairang Leirang Channelna mayamgidamakta puduna lakjari Phungawari Numit Amadi Yenba Pitribi asi ihan hana semlakpa matamda Numitna langtrik langna maibulgi matawgumna akanba maisaga loinana thoklambasi ubada jiba pumnamak yamna wanare Numit thoktrabadi pharani haiduna mayam kanna wakatnari wakat asi tana tana numit saurabasu sauna magi mathau adum pangthoi adubu nongmadi jiba mayam punsillaga numitta amuk hanna thokpiranu haizarabada numit adudagi numittu thokpa lepkhre pataldagi amuk hanna phawgalakidre Pitribi pumbasi amambana kupsinkhre matam kharadi jibasing tumba kaidre haiduna haraunare adubu numit thoktaba aduna matungda awaba khudongthiba kayamuk thokhalakpa yaba haibadudi makhoi kana amatana khantharuba leite numit thoktaba humni shuba numitta jibasingdo makhoigi aranba masak khangjaragli samalli nganmalli haiduna numitpu karigidamakta maral siruriba haiba wakhanna makhoi pumnamak ningamlaktre mamduna talaikhiba maramna jiba pumba aram khaurangba kanna phaunarakle hana paiduna thamjilhauba jiba khara natana ataidi chara henare jiba pumnamak awaba haibadu oire makhoi masel maral pangsida sinai amaga khatnaduna tatokle wari basi koknaba upaidi kana amatana puthokpa ngamdre hena awaba tasilakadaba asi uraduna makhoi mayam punsinduna numitta amuk hanna thokpiro haijarunaba jiba ama thaba lepnare mi sa ucheki mahut sinba mayam mathang thaduna haijarubabu numitna yaba kouba laikhidre yamna sauna khumlai yengu taibang panbasibu sembiriba mapuna piba sintha matung inna aina nakhoida mangal amadi maisa pibani awaba khudongthiba kaya mayoknarabasu tuminna khangduna ithau pangthorakpani nakhoi mayamnadi aigidamakta kari tawbikhre nakhoina aibu thagatpa tawbimal khangba utpagi mahutta nungsa samalli mit thakhalli haiduna wakatli aibu amuk hanna thoklaktanaba hairabanina aisu thoklaktrabani phare haujikti nakhoisu kaya inge nungaire haujikti nakhoina thokpa hotnaduna tawro nakhoigi thabak asida aibu amuk hanna yahallaganu jiba singdo maya kumle haifam tawfam khangdana halakle mangak kanna amadi khanthadana tawruba thabaktuna makhoi yamna ningamlaktre amaromda numitsu thokpa kawba leitrabanina jiba sing nongmagi waba henjilakle mi sa uchek mahut sinba khonjel phaba isai sakpa kaya chatuna haija nonjaba themjaba kaya tawrubasu numitpu yahanbadi ngamkhidre adum khumlai pitribida leiriba jiba singi manungda miyoiba nakhoina khwaidagi laibak phaba makok thongba kanglupni adubu nakhoisi mahausana nasagi oijaba thi kathokpa haibagi pukchel chendi wasu yamna ngangalli aduna ai nakhoibu thajaba ngamde nakhoina wa taroi asumna jiba singi maru oina miyoibagi mahut sinduna chatkiba kangbu adusu maithiduna halakhi khara lairaba matung pitribida lairiba jiba singna yenbabu makhoigi mahut sinnaba oina thaduna numitki mafamda haijarunaba haina lepnari michang mikhai naidaba amang ata thokhandaba masak phajaba nolukpa mitlam naram khangba haijaba haiba magun mayam si leibana mayamna yenbabu khanbani adubu asumna pakumlai aigi ithak thongba mayam mi kai sajina chingba phana yamna haijarubada yaraktrabado aigumba amana karamna numitpu yahanba ngamgadawribano aidi apangba jibani wa ngangbasu kaya haijade mayamna aibu khanbibasi
ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯨ ꯃꯃꯥꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯆꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯣ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ: "ꯍꯦ ꯋꯥꯡꯊꯣꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯅꯤ, ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯊꯤꯗꯅ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯇ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯁꯨꯛꯈꯟ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯄꯪꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯄꯪꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯃꯛꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯛꯂ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯖꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯋꯥꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯝꯍꯧꯗꯣꯡꯁꯤꯡꯅ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯌꯦꯟꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯆꯧ ꯑꯄꯤꯛ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯝꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯀꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯆꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯐꯖꯕ ꯅꯁꯦꯛ ꯅꯉꯥꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥ ꯐꯟꯅ ꯁꯠꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥꯒꯤ ꯊꯨꯝꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯉꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯩ ꯏꯛꯂꯕ ꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯀꯜꯂꯝꯂꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ: "ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯖꯤꯕ ꯈꯔꯇꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯈꯔꯗꯅꯤꯀꯣ"꯫ ꯃꯤꯇꯦꯛ ꯃꯤꯔꯧ ꯈꯪꯂꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯣꯜꯂꯦ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯅꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯣꯏꯔꯤ: "ꯍꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯛꯂ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣই ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯝꯆꯠ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯝ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯡꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯦꯛ ꯅꯉꯥꯜ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯟꯊꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡꯃꯨꯠ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯉꯥꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯅꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥꯅ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥꯅ ꯇꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯑꯀꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜ
ꯃꯁꯦꯛ ꯐꯪꯕꯗ ꯇꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯏꯇꯦꯛ ꯇꯦꯛꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯌꯦꯟꯕꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯍꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯒꯨꯟ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯖꯤꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯦꯟꯕꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤ꯫